ຖ້າວ່າລີບກັບເນາະ ຖ້າວ່າລີບກັບ ໄປທາງໜ້າພຸ້ນເລີຍເດີ ໄປດ້ານໜ້າພຸ້ນ ໄປເຖິງພະພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຖວາຍຕໍ່ພະເລີຍ. ຖ້າບໍ່ລີບກໍລໍໃສ່ບາດນຳກັນກໍໄດ້ເນາະ. ເຊີນນັ່ງອັນ ບ່ອນອັນຜ້າຂຽວໆ ກໍຜູ້ໃດມີສາດກໍປູຢູ່ນອກກໍໄດ້. ປູຢູ່ບ່ອນມັນບໍ່ມີຜ້າຫັ້ນເນາະ ເພາະວ່າບ່ອນຜ້າເອົາໄວ້ພື້ນນັ້ນ. ຖ້າມີສາດກໍປູເອົາເອງ ຖ້າບໍ່ມີສາດກໍນັ່ງອັນຜ້າຂຽວຫັ້ນ. ສະເພາະທີ່ຖວາຍໃຫ້ເນາະ ສະເພາະພີ່ນ້ອງຊາວໄທ ໃຫ້ເພິ່ນຖວາຍເລີຍ ຮັບເລີຍເນາະ ໃຫ້ຍາທ່ານຮັບເລີຍ ເພິ່ນຖວາຍບາດດຽວໂລດ ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ບາດເນາະ ຖວາຍເລີຍໂລດ. ເພາະວ່າເພິ່ນຟ້າວໄປນຳລົດ ບໍ່ແມ່ນຊື້. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mayhaṃ bodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā vācasā manasā ceva vandāmi te sadā sabbe sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Ukāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya. Gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu. Ukāsa āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena sugatiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu. Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Dutiyampi tatiyampi sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ເອົາ ຮັບສິນກໍຮັບໄປແລ້ວເນາະ ສຳຄັນທີ່ສຸດເດ້ ຮັກສາໃຫ້ມັນໄດ້ເດ້ ສິນກໍໄດ້ເນາະ ເອົາ ວັນນີ້ຍອດເຄື່ອງເຈົ້າເກົ້າເຈົ້າທຽງຫົວເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ ອະທິຖານເອົາເດີ ສາທຸ ສາທຸ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu, sādhu. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ, nibbānapaccayo hotu. Sādhu, sādhu. Imāni piṇḍapātaṃ saparivāraṃ paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຂໍພະສົງຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍນ້ອມນຳມາ ເອົາປັດຈຸປັດໄຈ ເຂົ້າໃຊ້ບິນທະບາດ ຂໍຖວາຍແກ່ພະພິກຂຸສົງ ຂໍພະສົງຈົ່ງຮັບ ເຂົ້າໃຊ້ບິນທະບາດ ທີ່ພວກຂ້ານ້ອຍຊອກຫາມາໄດ້ດ້ວຍຄວາມບໍລິສຸດ ຂໍອຸທິດໄປໃຫ້ສັບພະສັດທັງຫຼາຍ ຄຸນບິດາມານດາ ຍາຕິກາວົງສາ ທີ່ໄດ້ລ່ວງລັບໄປແລ້ວນັ້ນ ຂໍອຸທິດໄປໃຫ້ເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານ ເຈົ້ານ້ຳເຈົ້າດິນ ເຈົ້າກຳນາຍເວນ. Buddhaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te lāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tante te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇābhisaññānavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgala aṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ adhigameyya naro ກໍກຳລັງບິນທະບາດຢູ່ເນາະ. ແຕ່ວ່າທາງລຸ່ມກໍລໍຄອຍເດີ ແຕ່ວ່າຕັກທາງໃນ ຕັກທາງໃນເນາະ ເຂົ້າເນາະ ຕັກທາງໃນເຂົ້າໄປ ຕັກອອກຕັກເຂົ້ານີ້ເນາະ. ສະນັ້ນລໍຄອຍເນາະ ກໍມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ສຳຄັນເນາະ ທາງພຸດທະສາສະໜາ ກໍຄືວັນເຂົ້າສົມພັນສາເນາະ ປະຕິບັດຮີດ 12 ຄອງ 14 ເນາະ ການເຂົ້າພັນສາ ພະສົງອົງຄະເຈົ້າ ເພິ່ນໄດ້ເມດຕາ